2026 сылы Арассыыйа Федерациятын үөрэҕириитин министиэристибэтэ оскуола иннинээҕи оҕолорго анаан үөрэх сылынан биллэрбитэ. Бу дьоһуннаах быһаарыы кырачаан оҕолору иитии хаачыстыбатын үрдэтиигэ, уһуйааннары тупсарыыга уонна педагогтары өйөөһүҥҥэ сүүнэ суолталаах. Бу күннэргэ Илин Эҥэр улуус уһуйаанын иитиллээччилэрэ Тааттаҕа мета-туурга түмүстүлэр. Хамаанданан үлэ уопутун тарҕатар, иитээччи идэтин таһымын үрдэтэр күрэх Тааттатааҕы үөрэх салаатын тус көҕүлээһининэн 2023 сыллаахха олоххо киирбитэ. Бастакы метатур кыайыылаахтарынан Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар киин буолбута. Бу идея буоллаҕына былаан быһыытынан икки сыл буола-буола Илин Эҥэр улуустарга буолуоҕа. Оттон республикаҕа таххар былаан эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Онуттан үлэ ис хоһооно өссө дириҥээн иһиэтэ, кэҥээн иһиэтэ, түһүмэҕэ биллэн иһиэн сөп. Оннук идеялар бааллар. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэхтээһин тускула оҕо сааһы киһи олоҕун биир саамай уһулуччу суолталаах кэрдииһинэн сыаналаан, кинини бэйэтин үөрэх эйгэтигэр толору кыттааччынан билинэн, оҕо уонна улахан дьон алтыһан, хас биирдии оҕо тус уратытын учуоттаан, иитэр-үөрэтэр үлэ араас ньымаларын көрүҥүн уратытык туттар. Биһиги экология нөҥүө оҕону иитэбит. Дьиэбит таһыгар араас үүнээйилэри, оҕуруот аһын сибиэһэйдии сиибит уонна бу ааспыт үөрэх дьылыгар индюк иитэммит оҕолорбутун диетическай этинэн хааччыйдыбыт. Биһиги бүгүҥҥү бырайыакпыт Ситис диэн доруобуйалары хааччахтаах оҕолор оскуолаҕа бэлэмнэнэллэригэр ананан оҥоһуллубут бырайыак буолар. Ол курдук бу бырайыакпытыгар киллэрдибит үлэ тэтэрээтин, диагностическай материал уонна ВКонтакте сообщество оҥордубут. Театр уонна оҕо туһунан кэпсээтилэр. Уонна биһиги төрөппүтү кытта үлэ туһунан сырдаттыбыт. Биһи методическай кейспут бу оҕо ситимнээх саҥатын сайыннарыы диэн. Кэнники бириэмэҕэ бу оҕо төрөөбүт тылынан саҥарара уустугурда. Инньэ гынан биһиги үлэбитигэр бу сюжеттаах хартыынаны туһанан үлэлии сылдьабыт. Проводим кружок шахматы, конструирование лего. Также мы проводим кружковую работу по художественной деятельности. В данном медотурнире соперники были очень достойные, все показали высокие результаты, но мы были не хуже всех. Түөрт түһүмэхтээх күрэх оҕону иитии хайысхаларын, үөрэх ирдэбиллэрин барытын хапта. Биир идэлээхтэр санаа атастаһар, үлэ уопутун үллэстэр түһүлгэлэрин быйылгы кыайыылааҕынан Чурапчы холбоһуктаах Ситис хамаандата таҕыста. Успешный ребенок – наша общая цель! Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.